Maaf, Ibu. Apo dio ndak? Ndak acok bari. Maliki. Nagari Maliki, yo, ya. Nagari Maliki, Kecamatan Sasak, Kabupaten Pasaman Barat. Selanjutnya, istimewa kepada seluruh bapak-bapak dan ibu-ibu, baik yang barado di luar ataupun yang barado di dalam. Umumnya seluruh masyarakat Maliki yang lah takumpul dalam Musajik Nurul Islam pado malam kini. Partamo sakali, mari kito samo-samo syukur kapado Allah. Karano malam kini, Bapak Ibu, kito nan jauah alah tibo, nan ampia alah datang. Ambo, Bapak Ibu, tadi sudah zuhur, ndak, jadwal ko lah lamo, Bapak Ibu. Sudah zuhur ambo barangkek manuju Pasaman Barat. Tibo ambo tadi di Kinali, tadi tu tadin sayo. Maaf, Ibu, ya. Tadin, tadin di Kinali, kinin di Maligi. Ah, itu beda bahaso sayo, Bapak Ibu. Di Kinali tadi ambo jam 4, Ibu, asar di Kinali. Lanjut ambo sudah asar lewat jam 5-an lah kiro-kiro tadi lewat saketek. Tibo ambo di ma sumbayang tadi namo tu? Magarib tadi di Banda. Ndak Banda Aceh tu kan? Nah, Banda. Di Banda kami tadi model kato camat magrib, sudah tu pas urang solat Isya, ambo tibo rumah ketua, makan jo panggang lauak, ah, namo tadi. Lauak gulamo, tapi sikua gulamonyo. Nan duo ikua ni pandan-pandan nan nambah. Maaf, ambo sabuik saketek supayo raso dakek kito badosa. Iyo, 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 iyo. Baik, Bapak Ibu, partamo sakali, mari kito basamo syukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah, "Alhamdulillahirabbil alamin." Lagi, "Alhamdulillahirabbil alamin." Salawat dan salam samo kito hadiahkan kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah. Salamullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin. Habibillah. Qala Rasulullah, "Man a'zama maulidi kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah." Baso awak Maliginyo dunsanak, barang siapo nan lai sanang hatinyo, berbahagia dia, sanang ati, gadang ati. Ah, gaya. Sanang hatinyo urang Maligi ko, bahagia beliau di waktu hari kelahiranku. Man a'zama, siapa yang membesarkan, bahagia dia, sanang hatinyo dengan hari kelahiranku, kato Nabi, kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah. Orang ko nanti akan diberi syafaat dek Nabi di hari kiamat. Amin, ya rabbal alamin. Baa dunsanak ambo di lua jo di dalam, lai suko wak syafaat Nabi? Amin. Lah liak lai ajan wak syafaat Nabi? Amin. Lai tantu dek wak syafaat Nabi tu? Amin. Apo? Ya, lai jo kecek. Ya, yang dikatokan syafaat tu, Pak, bahaso Minang e, sentiang nan ka mambilai, sanak. Sentiang nan ka mambilai, lamah nan ka manauah, anyuik nan ka manyonsong, ilang nan ka mancari. Kito wajib manyadari, Bapak Ibu, sabanyak 120.020 urang dan ampek urang nabi, ndak bisa maagiah sapaat surang juo tu, Pak, kecuali Nabi awak surang, Pak. Nabi Adam bara gadang ado, Pak, satinggi karambia labiah, Pak. Nabi Adam tu tingginyo 60 eto, tapi ndak bisa, urang nabi ndak bisa maagiah sapaat surang juo tu, Pak, Kecuali Nabi awak surang, Pak. Nabi Adam bara gadang ado, Pak, satinggi karambia labiah, Pak. Nabi Adam tu tingginyo 60 heto, tapi ndak bisa manolong umat. Nabi Ibrahim dibakar dalam api, ndak tapanggang, tapi ndak bisa manolong umat. Nabi Ibrahim tu dipanggang 40 ari, 40 malam. Urang Maliki ko manga 40 ari, 40 malam, sajam tu dipanggang mati sudah lah. Mamak bali talok dipanggang. Mamak mangguak-guak je, Mak. Lah bara umua mamak kini? Umua lah bara kini, nombor duo lah gede betul. 20 lah. 70. Ah, patuiknyo kalah mati deh. Maaf, maaf, maaf. Bapak Ibu nan di lua lai tadanga, sanak? Lai lo, alhamdulillah. Kok tak tadanga, sagalo. Ah, boleh guys ya. Lah, sabanyak tu nabi yang diagiah hak di Allah manolong umat, hanya Nabi kito sajo. Nanti, Pak, ya, nanti kito urang Islam tu meyakini bahwa ado nanti namonyo Yaumil Mizan. Ustaz Kocok manyampaikan, Yaumil Mizan tu hari batimbang pahalo jo doso. Ditimbang, dipanggia urang Maliki. Partamo sakali diimbau dulu, Hendra. Nah, nyo manjapuik ambo tadi, ambo. Alah, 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 ambo tak kama-kama lalu tadi, ambo ka simpang PT-PT tu nah. Ah, nyo manunggu deh, kito sampai tu dulu. Wah, di telepon aja awak. Di ma, ndak tahu dah, ambo kampuang ambo manunggu tu kan. Iyo, tak kama-kama, salah, Bapak Ibu. Bersyukur memang kalau ambo mambawa oto tadi, kalau tu kan. Iyo, tak kama-kama, salah, Bapak Ibu. Bersyukur memang kalau ambo mambawa oto tadi, kalau oto ambo mau taruih kamari, ndak tibo siko lai. Memang babahayo jadi Maliki. Memang urang hebat-hebat se nan tingga di Maliki. Kalau di ambo, maaf, Pak, yo, ndak tibo ambo siko doh. Di ateh kasiak jalannyo, Pak, balubang lo kan lalu. Iyo. Kalaupun Pajero, nah, oto mambawa kami ndak talok deh mambawa, Pak. Tapi deh, Hendra salah sae deh. Lah tibo be siko sajam tibo siko, Pak. Tapi kau pasal anta deh, Hendra. Kau dah anta tu, pasal bisuak awak ka lauik pagi. Pariaman dakek siko nyo, Bu. Kalau awak jo biduak, 20 minik tibo, Pak. Pariaman tu dakek siko nyo, Bu. Di tapi lauik Pasaman ko nyo, Pariaman dakek nyo. Sudah siko ko tiku deh, Bu. Tiku Pariaman leh. Iko dek lalu ka jalan lintas tu lah jauah, eh. Lah, di Yaumil Mizan tu, Bapak Ibu, kito ditimbang pahalo jo doso. Timbang partamo Hendra, siap. Ah, naiak ka pahalo. Hendra ko dek manjapuik ustaz lah tambah lo pahalo je lai. Kan dia lai sato sadakah, eh. Lai tadi, Ibu, ya. Kalau ambo puluah tu. Ah, yo tu. Kalau puluah, puluah, ya. Lai 200. Ah, dapek pahalo salamo iduik dek si Hendra. Duo. Alun leh. Amin, yo darah. Urang alun. Dapek pahalo 20 ton, Bapak. 20 ton tu 20.000 kilo, Pak. Lah tamasuak pahalo manjapuik ustaz tadi. Kiro lo malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah, naiak doso, Pak. Doso, kiro anak muda ko banyak lo, Pak, ko. Acok mangicuah kiro. Dibali simin 75, lua jua 80. Alah. Tanyo tadi bara jua simin si Konra, 85 biaso. Masya Allah, di kampuang ambo 80 ajo. Di mangkuik kamari yo, Pak. Ambo kalau disuruah urang mangkuik semen sakaruang dari Sasak kamari, 10.000, Pak, nak kalau, Pak. 5.000 dek ambiak, Pak. Apa kironyo dek urang manggaleh ko, urang banyak jo mangicuah. Kalau nak mangicuah, bilo dapek, oh, utang. Ah, dek banyak, kau mau lah. Iko badan ciek, kau ada. Beko tibo-tibo tak mau kan. Iya, iya, iya. Naiak pahalo Hendra, doso lai, pahalo aja 20 ton bae, Bu. Naiak doso. Doso kironyo Bapak Ibu 20 ton satangah on. Pengadilan akhirat memutuskan urang Maliki Hendra masuk neraka. Jadi aminan lah. Lah ka masuak ka neraka, datang Rasulullah. Ini janji Nabi, Bapak Ibu. Eh, malaikat, ka ma babawa urang Maliki? Masiki ko, Nabi tahu masuak Masiki. Tahu Masiki, Pak. Kato malaikat, "Ka naraka ya Muhammad." Sabanta malaikat. "Ini umatku, haza ummati, ini umat saya." Terus kenapa? Ambo dulu lah mangatokan di ateh dunia, muluik tajaluik, ameh tantangannyo. Ambo berjanji, barang siapo sonang hatinya, berbahagia dia mendengarkan kisah kelahiranku, aku beri syafaat hari ini. Terus bagaimana ya Muhammad? Timbang baliak. Oh, Indra lah manggigil. Lah masuak ka narako. Tibo bantuan. Ini yang syafaat tu, Pak. Ini yang disyafaat itu. Ah, nah iya. Iyo, Bu. Nan namonyo pengadilan akhirat, ndak maleset, Pak. 100 kali lagi timbangan doso banyak, tak banyak. Ah, banyak doso. Ah, Nabi janji lah. Diturunkan dek Nabi sorban, bapak-bapak, ya. Turunkan sorban, dinaikkanlah kapado timbangan pahalo tadi nan kurang saketek. Nyo tadi Bapak Ibu sentiang dibilai mah, kurang sangenek. Ah, dinaikan di sorban Rasulullah. Kiro jo Bapak Ibu, naiak barek pahalo. Ah, nampak dek malaikat? Caliak ang tu, ah. Ha, kalau barek ka suok tu, ah. Lah, turun dari saudara, sarugo, sarugo, sarugo. Masuak sarugo, Ibrahim. Amin. Itu adegan, kiro-kiro seperti itulah yang dikatakan syafaat. Sentiang ko dunsanak kurang sedikit. Tapi kalau ndak ado awak basalawa, apo nan ka dibilai? Nyo nan sentiang ko kurang saketek. Tapi kalau ndak ado se salawa, di ma jatah? Ado lo, nyo nan ndak sampai Nabi sumbayang ndak namuah. Ka masajik ndak ajan, basadakah sampilik kariang. Baco Quran ndak pernah, ka masuak sarugo lo rencana, eh. Kan impossible tu, Ustaz. Betul, betul. Mustahil. Disangkoan apo masuak sarugo? Sumbayang ndak ado, puaso ndak ajan, baco Quran ndak ado, basalawat pamaleh. Kalau basadakah limo kali karuak. Karuak partamo Soekarno Hatta, masuak alam dia. Karuak nan kaduo biru, masuak dia. Karuak nan katigo hijau, masuak baliak. Karuak nan kaampek ado apo urang mandagang ladiang. Kau usah. Alah, ya. Mandagang ladiang tu bara dulu tu. 1.000 nak Kapitan Patimo. Nah, ini Bapak Ibu yang dikatakan syafaat kurang sedikit dibantu oleh Rasulullah. Kalau kito survei, Pak, dunsanak ambo di Sukadamai Maligi ko sadolah, dipareso kini pasti jo awak kecek, banyak jo doso awaknyo. Bahasa kalau dunsanak Apak Ibu, ma nan banyak sampai kini, pahalo awak pado doso awak? Baduo nan lain kan, diam aja. Ado juo nan mancaliak HP, bagus ya. Jauah nak ka surau, nan mancaliak HP rumah, main tadi. Iyo, ambo pacemburu ngaji beko. Ambo kalau ado urang ambo mangaji, urang tu mambaleh-baleh WA mantan itu cemburu bana ambo. Tapi kalau siaran langsung, siaran langsung, ambo kasih, bisa urang Medan nyo mancaliak. Iyo, iyo. Urang Jakarta, urang Pakanbaru, bisa liek beko. Tapi kalau mambaleh WA Willy, itu kan ado. Manga ka surau nak baleh di rumah, ya. Nah, ini selesai kaji wak ciek Bapak Ibu tentang syafaat. Selesai. Itu yang dikatakan syafaat Rasulullah. Ya, pertolongan di akhirat. Dengan catatan, ndak ado nan bisa manolong selain Nabi kito. Kalau sabatua kan Nabi Adam bisa manolong. Sabab nyo Nabi paliang tuo, Pak. Nyo paliang gadang lo leh. Iyo, Nabi Adam tu gadang, ndak ado urang nan gadang kalau Nabi Adam tu. Kalau masalah badan, tinggi 60 eto, bara gadang kaki, kaki apa? Kaki apa kaki ado sarang tonggak tu. Nah, kalau itu tu, bara gadang jari kaki. Tu sarang ko jari, ya. Abang lo gadang paho, eh. Masa, anu itu bara lo gadang, eh. Ah, tolak-tolak tuan macam mana. Ya, kok dipikia sampai mungkin namanya. Asa kalau gadang dia, dia gaya ini. Nabi Adam. Tapi Nabi Adam tu ndak ado hak, ndak ado diagiah dek Tuhan wewenang untuak mambantu umat. Tapi nan Nabi kito, Bapak Ibu, dinyata Al-Quran, "Man zallazi yasyfa'u indahu illa biiznih." Siman yang dapat izin di sisi Allah mambari syafaat hanyo Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selesai kaji wak ciek. Lah abih wakatu. Alun lah. Ambo mulai mangaji jam 9, jam 10 kito di pulang ko. Ambo lamo lah mangaji, bosan mancaliak ambo ko. Ndak. Tibo-tibo ndak maulang lah. Awak lah bosan mancaliak kaum tu. Nah, kito ngaji sampai salasai, ndak usah pakai jam. Kalau pakai jam, beko kecek urang bakontrak lo kamari tu. Iyo, iyo. Malah salasai beko kito keang. Nah, kini masuak patang Akaik, malam Sinayan, 12 Rabiul Awal, tahun 571 Masehi, Nabi lahir ke permukaan dunia dengan sungguh berbeda dengan kito di Maligi ko. Awak di Maligi ko lahia lo ka ateh dunia sarolah. Tapi Nabi Muhammad lahir ke atas dunia berbeda dengan kita. Baa beda itu ko? Kalau urang Maligi, dunsanak ambo sadonyo nan padusi ko, manganduang, siko kan manganduang juo basonyo.